Quels sont les meilleurs écouteurs sans fil à réduction de bruit du moment? Nous avons fait nos recherches et dans cette vidéo, nous allons vous présenter une sélection de 3 produits. Salut à tous et bienvenue sur Chasseur de Deals, la chaîne qui déniche les meilleurs articles. Vous cherchez à vous isoler du bruit tout en profitant de votre musique, podcast ou appel avec clarté et confort? Les écouteurs à réduction de bruit sont la solution idéale. Plus compacts et discrets que les casques, ils offrent une portabilité parfaite au quotidien sans sacrifier la qualité sonore. Que ce soit dans les transports, au bureau ou en déplacement, ils combinent technologie et praticité. Dans cette vidéo, nous allons vous présenter 3 modèles parmi les meilleurs du marché et de bonnes alternatives aux AirPods, des valeurs sûres à découvrir sans attendre. Si vous êtes impatient, vous pouvez déjà cliquer sur les liens en description pour consulter les produits présentés. Allez, c'est parti! Top 3, les Nothing Air A de la marque Nothing. Commençons par leur design distinctif. Les Nothing Air se démarquent par leur aspect transparent qui révèle leurs composants internes, un choix esthétique qui reflète une innovation minimaliste. Disponibles en blanc, noir et jaune, ils offrent une touche de personnalisation qui plaira à tous. Passons à leur performance audio. Grâce à des haut-parleurs dynamiques de 11 mm, ces écouteurs délivrent un son équilibré avec des basses profondes et des aigus cristallins. L'annulation active du bruit, capable de réduire les nuisances jusqu'à 45 décibels, vous garantit une immersion totale dans votre musique. En ce qui concerne l'autonomie, ces écouteurs vous offrent jusqu'à 5h30 d'écoute avec l'annulation active du bruit activée et jusqu'à 42h30 avec le boîtier de charge. La connectivité Bluetooth 5.3 assure une liaison stable et rapide avec vos appareils. Pour les fonctionnalités supplémentaires, profitez des commandes tactiles personnalisables pour gérer votre musique et vos appels. La fonction de détection intra-auriculaire permet une lecture automatique et le mode transparence vous garde connecté à votre environnement sans retirer les écouteurs. Profitez également d'une double connexion Bluetooth pour passer rapidement d'un appareil à un autre, de votre smartphone à votre ordinateur par exemple. En résumé, ces écouteurs se distinguent par leur design transparent audacieux et leur performance audio de très bon niveau. Leur autonomie satisfaisante, leur réduction active du bruit efficace et leur fonctionnalité moderne en font un excellent choix pour les utilisateurs à la recherche d'écouteurs polyvalents. Ils représentent également une très bonne alternative aux AirPods Pro, offrant une expérience comparable pour un prix nettement plus accessible. Une option à considérer sérieusement pour quiconque souhaite allier style, fonctionnalité et qualité sonore sans se ruiner. Et si vous souhaitez avoir ces mêmes écouteurs avec une qualité supérieure, vous pouvez choisir l'autre modèle, les Nothing Air tout court. Top 2, les Quiet Comfort Ultra Earbuds de la marque Bose. Commençons par le design et la construction. Les Quiet Comfort Ultra Earbuds sont des écouteurs intra-auriculaires sans fil, conçus pour résister aux éclaboussures et à la transpiration grâce à leur certification IPX4. Avec un poids plume de 6 grammes par écouteur, ils assurent un confort optimal, idéal pour les longues sessions d'écoute. Disponibles en noir, blanc et une édition spéciale diamant, ils s'adaptent à tous les styles. Contrairement au design transparent et audacieux des Nothing Air, les Bose optent pour une esthétique plus traditionnelle et raffinée, séduisant ceux qui préfèrent la sobriété. Passons ensuite aux performances audio. Ces écouteurs intègrent des haut-parleurs dynamiques exclusifs qui délivrent une qualité sonore exceptionnelle, avec des basses puissantes et des aigus cristallins. La technologie d'annulation active du bruit de Bose, reconnue pour sa performance, propose plusieurs modes ajustables pour une immersion sonore complète. Par rapport au Nothing Air, qui offre une annulation de bruit efficace jusqu'à 45 décibels, les Bose enrichissent l'expérience avec leur fonctionnalité de son spatial, élargissant la scène sonore et ajoutant une dimension immersive à votre écoute. Dans un espace bruyant, les micros filtrent les sons pour vous offrir des appels plus clairs. Côté connectivité, ces écouteurs utilisent le Bluetooth 5.3, offrant une connexion stable et la possibilité de se connecter à 2 appareils simultanément grâce à la connectivité multipoint. Ils prennent en charge les codecs audio SBC, AAC et aptX adaptive, garantissant une qualité audio optimale sur divers appareils. En termes d'autonomie, ces écouteurs offrent jusqu'à 6 heures d'écoute continue. Le boîtier de charge prolonge cette autonomie totale à 24 heures. Vous pouvez également prolonger l'écoute de 2 heures avec une charge de seulement 20 minutes. Pour la personnalisation, les commandes tactiles sont ajustables pour contrôler votre musique, vos appels et le volume. L'application Bose Music permet de personnaliser les réglages et de maintenir le firmware à jour, améliorant encore l'expérience utilisateur. En résumé, ces écouteurs Bose se distinguent par leur qualité sonore supérieure et leur annulation de bruit efficace. Leur confort exceptionnel et leur connectivité multipoint sont de vrais atouts pour une utilisation quotidienne. Cependant,
leur prix peut être un frein pour certains et l'absence de charge sans fil pourrait décevoir ceux qui recherchent cette fonctionnalité. Malgré cela, pour les passionnés de musique et ceux en quête d'une expérience audio haut de gamme, ces écouteurs sont un excellent choix. Top 1, le Sony WF Mili XM5 de la marque Sony. Les Sony XM5 se distinguent par leur élégance et leur légèreté, pesant à peine 5,9 grammes par écouteur. Disponibles en noir et argent, ces écouteurs s'adaptent parfaitement à un usage quotidien comme aux activités sportives grâce à leur résistance à l'eau certifiée IPX4. Comparé aux Bose, qui partagent cette même certification, les Sony offrent un design légèrement plus léger pour un confort accru. Équipés de transducteurs dynamiques de 8,4 mm, ces écouteurs offrent une qualité sonore exceptionnelle, profitez de basses profondes, de médiums clairs et d'aigus précis pour une expérience audio immersive. En matière de réduction de bruit, Sony propose une des technologies les plus avancées du marché. Grâce à 2 processeurs haute performance et 2 microphones à rétroaction, les bruits ambiants sont efficacement réduits, vous permettant de vous plonger dans votre musique sans distraction. Pour la connectivité, ces écouteurs utilisent le Bluetooth 5.3, garantissant une connexion stable et rapide jusqu'à 10 mètres. Compatibles avec plusieurs codecs audio comme SBC, AAC, LDAC et LC3, ils s'adaptent à divers appareils pour une qualité sonore optimale. Contrairement aux Bose, qui n'offrent pas la compatibilité LDAC, les Sony élargissent ainsi les options pour les audiophiles exigeants. Côté autonomie, profitez de jusqu'à 8 heures d'écoute continue avec l'annulation active du bruit activé. Le boîtier de charge permet d'atteindre une autonomie totale de 24 heures, avec une charge rapide d'environ 1 heure et demie pour les écouteurs et 2 heures pour le boîtier, qui peut se recharger via USB-C ou sans fil. Cette fonctionnalité de charge sans fil, absente chez Bose, offre une commodité supplémentaire pour ceux qui recherchent une expérience sans contrainte. Enfin, les commandes tactiles personnalisables facilitent le contrôle de votre musique et de vos appels. L'application Sony Headphones Connect enrichit votre expérience avec des options de personnalisation et des mises à jour régulières. En résumé, les Sony XM5 se démarquent par leur qualité sonore exceptionnelle, leur réduction de bruit efficace et leur confort supérieur. Bien que leur prix puisse être un frein pour certains, leur technologie avancée et leur design soigné en font un choix privilégié pour les audiophiles et les professionnels à la recherche d'une expérience d'écoute haut de gamme. Et pour les fans d'Apple, sachez qu'il existe aussi 2 très bonnes options du côté de la marque à la pomme, les AirPods Pro 2 au format intra-auriculaire avec une excellente réduction de bruit et les AirPods 4 avec ANC, les tout premiers écouteurs non intra d'Apple à proposer une vraie réduction active du bruit. De quoi satisfaire tous les profils, quelle que soit votre préférence. Et voilà, c'est la fin de cette vidéo, nous espérons qu'elle vous aura plu. Concernant les produits présentés, vous trouverez tous les liens en description. N'oubliez pas de vous abonner à la chaîne et d'activer la cloche pour ne rien rater de nos prochaines vidéos. C'était Arthur, à plus.